Ambo. Easy layup. 2 points. Si Kuya Roy. Easy 2. Eli, from Eli sasaksak. Easy basket. Eli, Amoroso, sasaksak. Basket yan para kay Amoroso. Easy 2 points na naman yan para kay Kuya Roy. Fast break. Easy 2 points na naman para sa hindi. So, good good. Ay, nakuha ko nila. Foul, sir. First to go para Amoroso. Amoroso basket yan. 45-41. Kuya Roy, dumidiskarte. Crossover, umatake sa gitna. Dinaanan ng 4 na defender. Basket yan para Kuya Roy. First to go para Caleb. Basket yan. 50 seconds remaining. Caleb umatake. Basket yan. Kuya Roy, floater to Frank Kelly. Basket yan. Kinayuan lang lumira ng dos. Basket yan. Balik sa up. Sinubukan sundutan kaso wala. Kuya Roy for 2 again. Binigay kay Kuya ulat. Nagod. Rebound by Frank Kelly sa dos again. Nagod pa rin. Rebound by Amoroso sa ilalim. Nakabingit na. Bonus shot. Basket yan. Lamang ng 30 seconds. Coming na dito Frank Kelly sa gitna. For 2. Basket yan. Kuya Roy. Umatake na naman. Basket yan, lamang na ng isa. Nagod again, rebound by Kuya Roy sa ilalim, nakabingit ng foul. 3 seconds. Frank Kelly for 2. Basket yan. Number 52 dribbling the ball. Nagano ng babasahan, bigay sa gitna kay Amoroso for 2. Basket yan. Balik sa 4. Basket yan, lamang na ng isa. Kuya Roy bumangga, umatake sa gitna, basket yan. And 42 seconds, Kuya Kulot for 2, basket yan. Tatlo lang yan. 6 minutes and 50 seconds, 18 to shoot. Kuya Kulot to Kuya Roy for 2, nagod, rebound by Amoroso, basket yan. Dito Kuya Roy, delivering layup, basket na yan. Kuya Roy setting the play, Kuya Roy sa gitna, Frank Kelly, basket yan. 12 to shoot, 10 to shoot. Kuya Roy drives sa basket, binigay kay Frank Kelly for 2, basket yan. Kuya Roy bumangga sa ilalim, basket yan. Balik sa Amoroso, 20 to shoot. Pass to Frank Kelly to Kuya Roy again. Kuya Roy, nawala ang bola, sa kanya ba din? Amoroso to Frank Kelly for 2, basket ulit. Lobo sa Kuya Roy, libre na naman, basket ulit. Last break again, ang gandang pasa. Ang gandang pasa na naman para kay Genge. Kuya Frank Kelly for 3, basket is good. Kuya Roy, sumubok ng 3, basket niya para kay Kuya Roy. Shoot, Caleb's dribbling the ball. Pass to Caminade to Caleb again. Caleb pass to